tugochaka na roboti rokobwatia ritukeri morio kamaiga yo MCA we ward ya Ichuni Mheshimiwa Wycliffe Siocha konyara kobakago cherwa n'abantu bataramanyikana gwikira bonika asoba gatagati b'umuchobo songa se county ya Kisii nigo bono umuseneta we county yo Mheshimiwa Richard Onyonka anyare kubwatoka riuko hasaro kandre kugikira chibura buru echabere chikonekiwa asa atebire nigo obotweru bwente konekiwa bage siasa na korengana n'ichinkwana chiaye nigo bona atebire ekatiba yensi ya Kenya abigori chikongwa ncharire mwananchi onde bwensi honyara kobakago twaro busibore bokurwa ebirengerero byaye hasikeriye gotebekana buna busekagaire nigo Mheshimiwa Siocha anyare kobakago cherro kubwatekana no musimamo abigo chinkwana chiaye chage siasa asebono atebire obotweru nigo bwente konekiwa se county ya Kisii horongorwa gusi nense ya Kenya kero hensegendete kuyarigania busio bobochorio bono mwako gocha bwechiri bubere 2025